Soluciona un problema común y vergonzoso con un truco muy fácil. 5 segundos para dejar de roncar, según la ciencia. Si eres de los que ronca fuerte y luego despierta sobresaltado preguntando quién está roncando, este video es para ti. ¿Roncas o duermes con alguien que ronca? Este ejercicio simple puede ayudar. Presiona la lengua contra el paladar y deslízala hacia atrás. Repite esto 10 veces al día, fortalecerá tus músculos y reduce los ronquidos. Si funciona, por supuesto que sí. Ponme aquí abajo en los comentarios si ya conocías este sistema.